Kaskas ka ganha un dóla. Mito Kaskas sta falidu nes mumentu ku munti dívida, ta debe munti algen dentu Purtugal. Mito Kaskas e sta dizaparesidu di internet pamodi e sta ta debe munti algen, ok? E debe Sulamita, e debe Seba, e debe rapaz di son, e debe rapaz ki ba dismonta palku. Mito Kaskas Sa ta prokuradu, sa ta djobedu dentu Purtugal. Verdadi é o siginti, eventu ka da, artistas otu pagadu, otu tevi problema pa pagadu, monti pro. Djanira, Djanira, dja nu ten 11 mes ki nu ka entra na bifi, N ka sa fala di bo. Ten un bon dia, un bon noiti, Djanira, asuntu é ka bo, asuntu é mitu kaskas. Djanira! Ba gera ku pulisia la, mi nkre pas. Ago, sinhor Mito Kaskas, ki sa ta deben dinheru, ki sa ta deben munti dinheru, ki es inganan. Inda dipos, es ba kunpran pasaji pa N bai na Sata, pa N ba da volta pa Spanha, pa N ba Fransa, di Fransa pa N ba para la Purtugal. N fla-s ma N ka sa ta bai si es ka manda nha dinheru. Mito Kaskas. Fla ma dje ganha nha vizualizason, ma dje ganha nha views, ma algen dja da like dja. Me ka sa pagan. Me ka sa ta pagan. Mito Kaskas é un ladrão ki deben. Amor pa Cabo Verde foi un vergonha. Es bai poi munti artista pe tenta kompiti ku I Love Cabo Verde, pa es kaba ku I Love Cabo Verde, es kaba ku ses kabesa. Pamodi logu Kabu Verdi di suka, es ka ta gasta txeu dinheru ku artista. Logu Kabu Verdi di suka, es ka ta gasta txeu dinheru ku artista. Mas un anu, Panki, e ten ki fika li mas un anu pa ben spera otu eventu, pamodi show ka sa ta podu. Mito Kaskas nes momentu, Panki tene mas dinheru ki Mito Kaskas. Panki nes momentu tene mas dinheru ki Mito Kaskas. Amor pa Kabu Verdi foi un vergonha. Oh Mito Kaskas, paga Seba. Mito Kaskas, paga Sulamita. Mito Kaskas, paga Rapaz di Feru. Mito Kaskas, paga artista. Evento foi un vergonha. Oh, obi, kel evento li nunka ka da dinheru. Mo, ah, oh, mito kaskas, ah, nha gente, mo mito kaskas. Tudu anu ki es faze amor pa Kabu Verdi ta da un prublema. Tudu anu ki es faze amor pa Kabu Verdi, es ta pui 50 artista, dipôs es ta ba kobra 20 euro. Aba mo, Credo, si bu yam. ta kobra eventu 20 euro, si bo bu sta ta paga artista 16 mil euro, 10 mil euro, 20 mil euro. Bu sta intende? Mito Kaskas sa ta djobedu Pur isu ki el sta dizaparesidu. Agora es dia el sta ta pui amor pa sal. Agora amor pa sal el ka ta invisti un dóla. El ta fla ma é dónu di un marka, nunka invisti un dóla na marka. N ten marka ki ta da-m dinheru nha vida interu. Ki dinheru ki kel marka la ta da-u, Mito? Panki. Ah, bu mito go pasa mal me go. Mito Panki. pasa mal go. Panki. N fla-l pa el ben trabadja. Panki, ami nunka N faze eventu ki N perde. Nunka. Soldote ou não? Tudu eventu ki. Ivan ta ganha. N fal pa nen faze mi ku el. E ta ba djunta ku otus algen. E ta kaba kunfia na otus algen ki e ka kriadu ku el, ki ka nase ku el, ki e ka se amigu di nfansia. Dipôs e ta ben konta-m ma es roba-l, ma fulanu dizaparese, ma dinheru dizaparese, ma fulanu ingana-l. Obi, e ta ben, e ta ben konta-m tudu, Panki. Spera di li 6 mes, E ta N ta konta-u? konta-u. E. Ah, Pa mi, pa no, konta kela go, tudu kuza, mos. bo ku mito go é sime, kela e tal fo, e tal el, e Obi, ta flo el. o ki N para di koba-l, e ta ben, e ta ben konta-m, oh, ma fidju Sulamita fika-l ku 500 euro bilheti, ma, Ma Salamita ma, kema-l sapatu. o Tânia ta ben ku otu timi. Obi, Panki, otanu e ta ben ku otu timi di promoson. Yeah. Tudu anu timi ta troka. Yeah. Nun anu timi ka ta da sertu. Panki, kela, kela ka sulamita no, minis. Kela, kela é salamita sim, mo. Salamita ya troka kuza wasu. Pola, pola, pola pi ben Xampa koba po mi, salamita, pola. xampa então. Pola. Xampa salamita mesmo, Poi sulamita desabafa. pi ben da mi tu un beijo la. Ya, Poi xampa sula salamita, la. desabafa, Poi salamita. sulamita la. Anda salamita. Salamita sempre.